Uno munsi bateguye urwaruka rujanye n'ururimi rw'Icongereza, cane cane mu kiyago twashyize hamwe c'amashuri yisumbuye yose, na cane cane ayo twari twahamagaye igihe twaherukaga. Hama turaba ayo twari twibagiye nayo turayashiramwo kugira ngo bibe igice ca nyuma c'amahiganwa. Hama rero tukaba twaboneyeho n'akaryo kugira ngo abanyeshuri bahejeje kaminuza n'abandi bataratangwa kaminuza, kuko icifuzo c'uno munsi cagizwe n'imvugo zibiri: yari yerekeye igihanishwa ry'Icongereza, ica kabiri naco aho twashoboye guhamagarira hamwe abanyeshure bashoboye kwiga ubuhinga, na cane cane mu gisata ca informatique, ko kaminuza yuguruye amarembo. Basomye cari cerekeye icapa ca mbere cavuga ca interdisciplinary, cavuga neza ngo muri aba thème yavuga yuko thème yuko dushize hamwe tugashima abakenyezi ko byose bishoboka, ko twabahamagariye bose kuza guhabwa ubumenyi ku buntu mu kiringo c'ukwezi, aho twashoboye gufata dufise twabafashe mu gihugu ca Kenya, ko guhera ku munsi w'uyu munsi twatanguye bamwe bariyandikisha, bamwe bamwe mu kwiga gufata information y'Icongereza hamwe n'iyo yerekeye ubwo buhinga bwa none. Uzomara ukwezi kumwe, ari naco gituma twasabye yuko abatashoboye no kuza ngaha bobandanya baza, bakaba bari mu mico ibiri: uwahejeje kaminuza n'uwoba yarahejeje ikibazo ca leta kirekire kirekuriye uburenganzira bwo kwinjira muri kaminuza. Hama mu vyo kaminuza ihamagariwe gukora, ihamagariwe kwigisha abana b'igihugu, ihamagariwe no gufasha n'abatashoboye gushika ngaha kuri kaminuza. Ari niyo mpamvu twaramutse tumenyesha amashure yose mu gisagara ca Bujumbura ko tugiye gushiraho club mu bisata byabo ku munsi wa gatanu uzoba badukundiye, kugira ngo ihangiro twihaye mu gihugu c'Uburundi tubandanye turikora. Icya kabiri, kaminuza ihamagariwe kwigisha n'abo bose badashoboye kuza ngaho ngaho buto buto, ari naco gituma twabanjirije no mu gisata c'ubuhinga, ari naco gituma twavuze ati reka tubandanye duhere ngaho, ariko imigambi kaminuza ifise ni myinshi cane. Hama ururimi rw'Icongereza nuko nyene. Hama ugaca tuboneraho no gutumira uwo wese abishoboye, arikuriwe n'amategeko, kaminuza imiryango yuguruye, bandanya batugana nk'uko twama dufasha abandi bose. Rino higanwa rifise akamaro kanini ku benegihugu b'Uburundi, cane cane no rwaruka tuze ngaha, kuko kabaye akaryo ko gusuzuma aho umuco n'akaranga ugeze mu rurimi rw'Icongereza, na rirya dusa n'abinjiye mu karere Afurika y'ubuseruko, aho uyu munsi umukuru w'igihugu wacu atuyobora twese ari we aramutswa kano karere, ari naco gituma tumusaba ko ibintu byose hobaho witaho, na cane cane yuko mu minsi iri imbere ururimi rw'Igifaransa rusa n'urwemewe mu karere, ko ku Murundi hazoba ari akanovera gahambaye kugira ngo uyu munsi tube dufise incabwenge z'Uburundi, aho kera wasanga ibibanza kuganirwa mu karere bidashoboka. Ariko uyu munsi vyatweretse yuko ya mashure twita ya leta, ko ururimi rw'Icongereza basa n'abaharugarukiye kugira ngo ejo hazaza babe hafise. Ibyo byadushimishije cyane, kuko mwese mwatwirorereye murabibona ko bishura neza, kumva neza ko kera ntawe ushobora no kuvugana yambu, ariko ubu barashobora kuvuga. Ikindi cya kabiri naco ku bijanye ku gisata ca kaminuza, naho nabonye ko nabo bateye intambwe, kuko mu minsi iheze kaminuza z'Uburundi zonyene bazihamagaye vyasanga ururimi rw'Icongereza rubagora. Kubera nabonye ko ikipe zibiri ya ENS na FC Burundi batwungukiye, nabonye ko nabo bitanze, ukabona yuko biriko biraza. Ni intambwe ishimishije na kaminuza mpuzamakungu ya Equateur yashoboye gutangura ngaha mu za mbere, ikaba iri no ku rugero rwiza rushimishije. Mubona nyuma yanje aho ikibanza ca gatanu. Banki Nkuru y'Isi Yose yasohoye ko ari ibintu bihambaye cyane. Ni ukumva yuko umugambi twihaye ikibandanye kandi uhambaye, ari nacyo gituma dushimira Imana cyane ko mu minsi iri imbere tubandanya dukora n'Imana idufashije, tuzobandanya dushika.